Ariko banza umbwire ikintu kimwe: urankunda? Queen, icyo ni ikibazo ushobora kumbaza? Usanzwe uzi yuko uri mu maraso yanjye. Okay, thank you. Matayo, ni ikihe kintu wumva mu buzima bwawe je no gusaba utonkorera? Twumve ntacyo. Nubwo unsaba kwimanika, ndi tayari kwimanika, nkafata umugozi nkawushyira mu izosi nkimanika ku bwawe. Nubwo mbwira ati fata ikiziriko wimanike hejuru, no kwimanika kubera wowe. Okay, thank you. Okay, Matayo, ico kintu rero nifuza ko tuvugana si ikindi. Ndifuza tumwirukane Shurwe. Tumwirukane Ishugwe? Umwirukane Shurwe. Mugaje simbona ikintu cyotuma tumwirukana Shugwe. Kume ngo Shugwe nta kintu na kimwe agutwaye, he? Shugwe aba mu gikoni, twe dufise inzu y'iwacu. Shugwe aryama mu gikoni, Cyo mbona nta kintu na kimwe adutwaye. Matayo, Shurwe je sindamwiyumvamo. No. Okay, mbwira, aramaze kugukurira indero, he? Mbwira nimba amaze kugutuka, ngende ndamukubite. No, umutima wanje ntumunezerewe kumubona, Matayo. Kandi wibuke yuko wambwiye ko atakintu na kimwe nagusaba ngo wanke gukora. Okay, ndavyumva. Okay, dufate Shugwe ndamusubije iwabo, ndamwirukanye. Ninde yoza aradutekera? Wenyene usanzwe uzi ko wowe ntuzi guteka. Iyo ucumvye ubugari burashaya, iyo utese umuceri naho, usanga mu muceri basha hari uhiye n'udahiye. None ninde azora adutekera indyo? Matayo, ndavyumva. Jewe vraiment nta kazi na kamwe nshoboye, ariko ibyo Shurwe yahora akora, ndibaza agiye we ntivyo kunanira gukora. Hari je nzore nteka? Matayo. Ndagusaba ikintu. Urabona muri ino minsi, mu vy'ukuri jewe nzi gucumba no guteka umuceri gusa. Ibindi, ya magi ukunda kurya, twa dusupageti, je ntavyo nzi. Nimba uzokwemera yuko uzokwama urya ibiharage n'ubugari, sawa, tumwirukane. Matayo, tuvyihoze, turabigarukako. Hama ikindi, Matayo, urabona ko amafaranga yaguheranye wewe. Urabona ko amafaranga yaguheranye. Yego, ndabibona. Nsigaye mbura fond de teint yo kwisiga, rouge à lèvres, ibintu byose byo kwikora bisa n'ivyaheze. Nta bindi ndiko ndabona. Matayo, rondera akazi. Umukobwa ahari ni kwipodora. Ndabyumva. Igikenewe. Ese ndiho ndavuga ushaka mvuge ku biro utite cyangwa ubinyereke ahantu? Ni hahira hariya nyakuriya bome hariya. Yaho utazi wari umuziki, ni kuvuga tangurira kuri iyi borne. Iyi borne iyi. Ugaca ugeza he? Natangurira ucuzuku ingo ndakwereka herera hajya hanya kuri kajya gati. Ni kugeza Haca hagarukira. Hano tugenda. Si hato mu bisanzwe. Okay. None ni wowe nyine aha canke hari uwundi tuza kuvugana? Okay, muravugana n'umugabo wanje. Queen. Yes de. Amahoro. Iyi ni amahoro. Hama Queen, ko mbona muko murapima, nariko ndabaraba muko murapima, ugomba tubakire étage? Wapi chéri, si kukubakira étage. Ahubwo nari maze iminsi nitegereza uruparcelle ukuntu ari runini, umenga nubwo mwishira hamwe. Rero chéri, naniyumviriye yuko tuhapunguza ko tukahagurisha kugira turonke amafaranga natwe twiteze imbere, kugira. Natwe twiteze imbere. Queen, mbe noba nagutumye umukiriya? Eh? Ni gute dushobora kugurisha parcelle y'umuryango? Oya chéri, urabona ko umaze igihe wicaye muri nta kazi ufise, nta mafaranga ukironka. Ca mbona ko dufashe tukahapunguza, ukaronka amafaranga, umuha Shugwe umutahe akadandaza n'ayandi ma projets twebwe twoshaka. Ego, urazi ibintu uvuze ko ari byo. Dufate amahera make tumuhe Shugwe. Ego. Aza aradandaza atuzanira dusumira. Mugabo none ubona uduhangaye. Ahubwo niwe ukwiye kumbwira amafaranga ushaka. Aha shaka miliyoni izi 2. Oya, nta miliyoni 2 hano. Noguha wisamiye. Oya nawe, oya nawe. Nubwo nkenye, oya pe. Irako 8 birakwira. Oya, nubwo nkenye, mukuri kibana ayo mafaranga ni make. Kwiza basi umuriyoni. Hano raba. Ni nka 12 kuri 30. Si 30, yego. Okay, amafaranga si kibazo. Sivyo. Reka tuce tugira twandikiranire, sivyo? Ndibaza ibintu y'umugore wawe. Tuce twandikiranira munsinyire, hama tuce turaba ukuntu baha amafaranga. Mugabo rero hari ikibazo. Nibuka ino parcelle yanditswe ko ku mugore wanje mukuru. Ego, yanditswe ko ku mugore wanje mukuru. Sa? Shugwe. Chéri, buryo wumva ufise ubwenge bukwiye neza mu mutwe wawe? Queen, ico gihe nari meze nk'impumyi. Kumva, nagurishije parcelle nari namuguriye Shugwe mu muji, ambwira nze ndamugurire ngaha, canza ngaha ndamugurira ngaha ruguru, ca ndayumwandikako. Matayo, je cyo mbona ni uko mwobivugana neza, sivyo? Niyavyemera ndabaha amafaranga. Nta kibazo, je iyo mvuze ijambo nga mu rugo nawe hindura. Shugwe, Shugwe, come on baby, chérie. Hama nkuko nabikubwiye, uyu niwe umutambukanyi wanje, uyu ni umugore mukuru, uyu bamwita Shugwe, ndamukunda cyane. Shugwe, nako ndamubwira ko mfise umugore mwiza. Shugwe ndamukunda cyane gose. Hama Shugwe, hari icyumviro Queen yarazanye, naje nk'umuntu umugabo maze kucyumva mbona ko ari icyumviro cyiza. Wari umaze imyaka myinshi cyane unsaba umutahe wo kudandaza, Shugwe. Bwabo bivanye n'uburyo nkabura ukuntu nobwo umutahe. Twari twiyumvire je na Queen yuko twogurisha agapande gatoya kugira turonke amafaranga y'umutahe. Sa? Ariko Gamatayo, warageze yuko wumviriza ibyo Queen akubwiye? Eh? Ubu rero ugomba uvuge ko nsinya urupapuro. Iyi n'akantu gato, ni metero nkeya gusa. Chérie, ni metero nkeya gusa. Erega parcelle iba kuyanditseko. Ntashobora kuvyanka, parcelle ni gwanje. Parcelle nije namuhaye amafaranga. Mbe Umva Matayo, ndakubwira. Wovuga ati ngo warayimuguriye ni gwiwe, yanditse ku izina ryiwe. Imbere y'ubutungane baza kuvuga ko ari we nyene parcelle. Wowe ntibakuzi kuko ntikwanditseko. Urumva? Kuri ivyo rero, je sinshobora kureka kubaha amafaranga kuko uraza kano kazi niko nkora. Ndafata nkagura ama parcelles nkayadandaza. Urumva? Kuri ivyo rero nimuvugane. Kumusinyira. Ndaza vraiment. Avyanka gute kandi atari amafaranga? Ano mafaranga ino parcelle nayo wakwiye kwa mama wawe. Nayo wakwiye kwa mama wawe. Matayo ashobora gusinya urupapuro. Ndakubwiye ni urutegereza kurusinya. Jana umugabo nga mu rugo. Ntabwo ari parcelle ya nyoko wawe. Ni amafaranga yiwanje jariya ngenda ndacubukura ariya niko nakuzanira wewe. Kubera iki? Matayo, ubu rero nsigaye mvuga ikintu kikanka kubera uyu Shugwe wawe. Okay. Shugwe, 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 Shugwe. Come on, Shugwe, gure, Shugwe, emera, emera, Shugwe, sinya, Shugwe. Shugwe, sinya, Ndansi. Shugwe, Shugwe. Come on. Yes, nukuri nari ndagukumbuye we. Iyo chérie, nanje ndagukumbuye kandi cyane. Yo mana we, uhora unyica. Chérie, nukuri kuri mana uranteza. Yo mana we. Afurira mana we. Iyo ageze kuri massage. Yo yo yo, yo. Chérie, urampa ibirungo. Shugwe, uramubona uno mugabo? Ikintu cyose aza kugusaba uze kukimukorera. Uriko uranyumviriza? Ndibaza twavyumvikanye. Wambwiye neza yuko ikintu cyose nza kugusaba kuza kugikora. Niyagusaba pompompo, ntugire ikibazo, uze kumuha ipomporere. Uriko uranyumviriza? Hama bro, uyu ni umugore wanje nkuko usanzwe ubizi. Yanyemereye ibintu byose uza ari d'accord mu cyamake. Mereza y'amafaranga 220,000. Nizere ko ibyavuga bitazakungora. Nashobora kwanka yanse gusa gusinya parcelle, mugabo ibindi ntashobora kwanka. Uyu ni umugore wanje, ndamukunda. Mu byo nize ibyo birimo. Nukuri kw'Imana. Kandi ndibaza ko kuva wakabaho nta mukobwa n'umwe aragukorera nk'ivyo jewe ndagukora. Nukuri wewe uri uwa mbere, chérie. Niyo mpamvu nzokugwa inyuma, pana imbere. Oya, reka inyuma, chérie. Okay chéri. Yani ndanezerewe cane. Yo, nukuri yo uri cana cyiza. Yo mama we, uri kimetemete we, chérie, uri kimetemete kabisa. Yo mama we. Thank you. Thank you very much. Okay, hama chéri. Yego. Nakubwiye ko nifuza udufaranga duke cane nka 100,000. Yo mana we. Hariho akantu ushaka kugura. Nibyo ushaka mani? Yo chérie, nukuri. Mu byo ndagukundira ni amafaranga ari. Ifaranga jewe nduzuje. Chérie, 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 chérie. Mbe chérie, nukuri nacumbiriza ntacyo uzobura iwanje. I cash ndi nayo. Cash si ikibazo. Nukuri kwimana, tora basha baby. Yo mami, yo. Merci beaucoup. Suko, bye. Ndibaza ko biteguye. Ndakubaza, nivyo uri umugabo mwiza yiyubashye, yambara neza. Murakoze. Uramaze kubona ibibazo mfise. Eske ndakubaza, ari mushikawe akorerwa nk'ibyo je nkora, bakamuzanira uwundi mugore mu nzu, uvyakira gute? Jewe ivyo umugabo wanje yambwiye gukora ndashobora kubikora kuko ndamukunda cane. Nimba ko witeguye kandi wumva ko umeze neza, turashobora kugenda, ariko umenye ko ingaruka yabyo uzoyibona itabaye kuri wewe, izoba no ku bana bawe. Okay, tugende. Ugize ikintu kinini iyo unyigishije muri buno buzima, kuko je nabifata nk'ibisanzwe. Okay, nivyo umugabo wanje ndamwihanganira kuko ndamukunda, ndamuhaye umutima wanje wose. Kuki wahisemo kubana n'umugabo nkawe ujya? Ikindi naco, gukunda umuntu ntibisigura kuba umu esclave wiwe. Niyo mpamvu ndakubwira ko juste umugabo wanje namwihanganiye bikwiye, ntako ntagerageza kumwereka urukundo, ariko ntabwo yabona. Naramuririye ku ivyatsi n'amabuye, ariko nta na kimwe yabonye. Ariko niyo kutuma kugenda gusambana n'abandi bagabo ngo uvyemere. Kubu ageze aha, vraiment jewe yarenze umupaka. Kumwihangana ntibishobora gukunda kandi ishobora kumwihangana. Ageze kure, mu minsi azohava ambwira ati: "Genda wiyahure." Ngende kwiyahura. Nivyo mbona. Ubwa mbere yashatse kugurisha parcelle, ubu akunzanye ko kugira ndamuha amafaranga ajya bijya 20,000 ashobora kubiheba. Urumva nibisanzwe, ariko na wewe uratwiye kwiyumvira ukaraba iyo uriko urajya. Urukundo ntirukugira impumyi. Urumva ayo mabanga arageze igihe aremera. Queen, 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 ubwa mbere ndagufashe wambwiye yuko Kize yagufashije, eh? Yagufashije araguha indaro, kumbe nibi nibimbona. Ushaka iki? Icyo ugomba baguhe, wifuze. Queen. Wambwiye ko ushaka amafaranga ya fondote. Ngaya nayazanye, ngaya nayazanye, nayakoreye. Ndayakwiye kure kugira ndonke 20 000 ndaguhe ya fondote. Harura rimwe, kabiri, n'inoti zingahe? Zibiri. Ni 20 000, abagabo bane. Ndakwereka ubudasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Bihwaniye n'ubu noti bubiri uri kurama? Hewe, umviriza, wihangane, wihane, wihanagure. Urumva hajya umuntu iyo utunze imbwa ikunda inyama, ugacura n'umuntu afise inyama, burya rero nawe atazuronka yo imbwa yawe nifite nkuru. Okay, rekana nawe twigire kira amafaranga yawe, nta nkeneye. Mama we, ewe wihangane n'ukuri. Ahubwo rero umviriza, uno munsi ngira ngene ndamurarane, urumva, ndamwirigwane. Ciza, ivyo si ubuntu. Umunsi umwe wose. Ciza, mbabarira basi, namakosa nyabakino banagukoreye kila misi yose. Je abagore banje, je Ciza, Ciza, abagore banje ga Ciza. Banzireke ndamwihanize n'ikindi gihe. Urumva, wihangane, wihane, wihanagure. Urumva, umugore ejo nzomuzana, mugabo uno munsi n'ukuri unyemere ndamurarane, urumva yo. Chéri, tugende. Umviriza, umviriza, uno munsi unyemerere ndamurarane, ejo nzomukugarukanira. Iyo ufise ibijumbu, imbwa zose zo mu gisagara wozimara. Ciza, wibuke ko ndi umugabo. Yo, imbwa zo mu gisagara zose Come on to wozimara. go. Ndagufashe nka mushikanje. Urakoze, urakoze cyane. Imana uguhezagire. Ese Imana yorungika abahungu 10 nkawe, Uburundi bwawe butomboye. Imana iguhezagire. Sinzi ingeno gushimira, gusa urakoze. Ikindi nacyo, turamusengera kandi ukovye gusenga. Hari igihe twiga abahungu dutirigana, tugakora ibintu kubw'inyungu zacu ubwacu tudaharuye abigeme, abagore bacu, ko bishobora kubababaza. Ujye urapfukama umusengera ahinduke. Jewe niteguriye guheba ibyo 20,000 namuhaye. Vema ushobora kwigira. Matayo. Ubu nyine uragarutse? Biragutangaza? Nta nizi ko wava ugaruka bwije. Sinari nzi ko ukubaka kunkorera ibintu nk'abirya, kubera ko utatwaye Queen. Queen ndamukunda cyane, nubwo ankorera amafuti ntabwo nari gutwara Queen, ndamukunda. Ubu harageze ko ungurisha amafaranga 20,000. Matayo, ni igiki wabuze iwanje? Matayo. Matayo, ubona Queen ngo nifuje ko nabavira mu rugo nkagenda. Ndabona ko ibyo mwasabye ngiye kubibakorera. Matayo, ntabwo nagira kugira ngo unezereze, ntacyo nakwereka mu rukundo. Uburyo njye sigaye ndi impara yo kudandaza, mbe wandongoye ungurishe, wandongoye ungumitse mu nzu. Matayo, je narusha, jewe ndabona ko ibyo noteka urutwanje ntagenda, kuko mwifuje ko ndabaha umwanya mukisanzura. Narushe, narushe. Narifuje ko we na Queen ntubaha amahoro. Ubu rero ngo inda yabaye. What? Ya, ejo ntewe nzogenda ejo mu gatondo kwa mama, kuko narushe, narambiwe. Matayo, ndakwihanganira uko nshoboye kose, ntako ntagira kugira ubone ko ndagukunda, ariko ntabyo ubona. Matayo, ndarusha. Jewe nzogenda ejo kwa mama, ndafise aho nkomoka. Ayo majambo si uko urambwira, nta kintu na kimwe numva. Ikintu je ndiko ndiyumvira ni Queen wanje batwaye. Nandi wowe ngaho uriko uradedemba, nta kintu na kimwe nokumva aho uriko uradedemba. Matayo, urakoze. Chérie. Hey, makubwa baguhaye ibisakoshi bibiri navyo ugende kumesa. Hama Queen, wifuje amahoro kuva kera, ubu ngoma ndayaguye. Hama jewe ndagiye kwa mama wanje, ndafise mama wanje amvyara. Sije mbonye uyu musi ndawubonye, mbega wari usigaje iki? Uramundamukiriza. Ukuntu warunera indugumba, ahubwo nyarutse agenda genda ndarusigaremwo. Namwe musigara amahoro. Nyarutse agenda. Ego, baye umuramutsi yo mama. Ah. Ya, ntucumbwira chérie, urabona Shugwe ko agiye, eh? Na wewe ntufadika kwa ciza, kwa ciza, kwa ciza. Chérie, ibi byose nabikora kuko mbona Shugwe yari nganye. Nari nakubwiye ko Shugwe nari naramuhaje, ariko ndagusezeraniye ko kwa Ciza sinzosubirayo. Ubu ingene Shugwe agiye ntuzosubira kwa Ciza? No, sinzosubirayo. Eh, kweli kweli, aho uri mukuri? Yeah, I'm so serious. Kweli? Ego. Tanitwa roho. Shugwe, karibu yo sister wanje Shugwe, nukuri we ni wewe. Unaona konze Shugwe. Kaka, ndanga amajambo yawe, nyakira kwanza. Uninzi wasigaye ndagusumba yo. Karibu mu nzu, karibu Shugwe, karibu yo, twari tugukumbuye, ni hatari kweli. Karibu mu nzu Shugwe yo, twari tugukumbuye nukuri. Mawe we ma, karibu ngwino urabe Shugwe. Shugwe ya! Shugwe ya! Yambiwe, karibu mwana. Twara mu nzu, twara mu nzu. Kadayimushira. Zana intebe, zana intebe. Yo. Zana imwe ntacyo. Ye Shugwe, bite? Kurushe. Muzanira n'amazi anywe. Eh? Umva gute? Hano Shugwe. Yambaye mwiza. Barira he? Ariko bara yanjye. Mama, iyo nemera ibyo wambwiye ubu simbameze uko. Je mama cyakubibe. Uyu muganga basha ni original kabisa. Mbi n'imitsi baho. Yeah. Ibyo ni Je cyakubibi, je mama cyakubimbi. Nari navuze ko yewe nari navuze kugira ngo nzamukomeshe. Nzamukomeshe. Yewe ujya mupfumu yiba ndamusanga he ndamugurire ni. Jya muturakora vraiment. Ibyo ni biki? Ndakubwira ukuntu byagenze. Ikibazo cyawe twakibonye, ikibazo cyawe twakibonye. Shyira amafaranga y'igipimo. Reka tubaze. Ababyeyi, reka tubaze ababyeyi. Mzeni ngo izana mama dena madani. Ah, umiriza, ababyeyi baremeye kugufasha. Ah, umukwe wawe ari mu gisagara cya Bujumbura. Umukobwa wawe ushaka kubahebana ntujya mugabo bari kumwe, siko? None umukobwa wawe ushaka ko aronka umugabo afise amahera, imiduga, suko? Umiriza. Tugomba tuguhomote niyaduga ashika mwanka, suko? None ushaka umukwe wawe tumwice canke tumugire umusazi? Barekane gusa, bahebane. Barekane. Umukobwa wawe atata ntarara mu rugo, ntarara mu rugo wewe, ntarara. Akiri umuti, akiri umuti, uyu muti ntihagire umuntu awubona. Uyu muti uhuwe ku pembe zawe z'inzu, usigaye ushire ku musego iwawe. Baba, baba kwenda, baba kwenda. Bantu, uko byagenze rero. Mama. Nakwishizemo katigana, nabwiye ko nzagakomesha, niko byagenze. Nari nabimubwiye kandi nari nabikubwiye, sinikwemera ko umwana wanje apfa urupfu rubi. Mama, ibyo bikoreye iki? Nabikoze kuko ndawukunda, uri umwana w'iwanjye. Se ndi kwemera ko ugomba kuba rya kagabo kariya gakenye kagize kugira amanyama, kagize kuba kamaraya, nindangiza ndakurekereko njyewe umwana wanjye, njyewe mama cyakubimbi shugura umwana, umukobwa mwiza, ntuzabura umugabo akurongora afise amahera. Niyo mpamvu nabikoze, sindi kwemera ko utesekara kandi ngiye nkiriho nkikomera. Mama, ndakwanse. Ashugwe. Gwariza. Ndakura shugwe, ngiriza shugwe. Matayo, kumenya ari wewe. Mama, ibintu nkoreye ngiye kubibwira Matayo. Kubera iki warabana n'ibintu bitakuraba? Sinzi ko nahura, ariko nubwo atanahura, sinzosogaruka mu maso y'iwawe cyangwa mu buzima bw'iwawe. Wowe uri umwicanyi. Shugwe, shugwe.